Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Und wir wollen unser Gott Et segnen. on veut bénir notre Dieu. Vater, wir wollen heute Abend dich segnen, Père, ce soir, on voudrait te bénir weil du ein guter Gott bist. parce que tu es un Dieu bon, Weil du so viel Gutes an uns vollbracht hast. parce que tu as fait tellement de belles choses en nous. Du bist ein Gott der Güte. Tu es un Dieu de bonté, Du bist ein Gott der Liebe. tu es un Dieu d'amour, Du bist ein Gott, wie Menschen willkommen heißt. tu es un Dieu qui accueille les gens, Du bist ein Gott, wie dein Leben gegeben hat. tu es un Dieu qui a donné ta vie. Das kann kein Gott machen außer dir. Aucun autre Dieu ne peut faire Du bist cela. ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Unser letzter Abend. Notre dernière soirée, Ich starte, fange an zu weinen. Oh. je commence à pleurer. Oh. Aber morgen Mais demain, gibt es nochmal encore une fois, morgens und dann gibt es diesen Heilungsgottesdienst. le matin et l'après-midi, un culte de guérison. Und ja, wir wollen tausende Leute erreichen mit der Güte Gottes. Et on va atteindre des Güte centaines Gottes. et des milliers de personnes avec la bonté de Dieu. Die Leute haben Sehnsucht danach. Les gens ont soif de cela. Und heute Abend möchte ich euch ein Wort vorlesen. Ce soir, j'aimerais vous lire une Ein seltsames Wort. parole un peu bizarre. Ein Jurist wird wahrscheinlich eine andere Meinung haben wie ich. Un juriste va sans doute avoir une autre opinion que moi, Und Polizei auch. la police aussi, Aber ich lese es euch vor. mais je vais vous lire. Ich werde dich nach deiner Meinung fragen. Je ne vais pas te demander ton avis. Und das ist in Matthäus, die Geschichte, die ihr alle kennt. C'est dans Matthieu, l'histoire que vous connaissez tous. Und als sie sich Jerusalem näherte und nach Bethphra kamen, an den Ölberg, da sandte Jesus 2 Jünger und sprach zu ihnen: Geht hin auf dieses Dorf, wie auf der Gegenüberseite liegt, und sogleich werdet ihr eine Eselin angebunden finden mit einem Fohlen bei ihr. Bindet sie los, führt sie zu mir. Und wenn jemand etwas zu euch sagt, so sollt ihr sprechen: Der Herr braucht sie. Und sogleich wird sie gesendet. Dies aber ist geschehen, damit erfüllt wurde, was durch den Propheten geredet ist, der spricht: Sagt der Tochter Zion, siehe, der König kommt zu dir, sanftmütig auf eine Eselin reitend, und zwar auf einen kleinen Fohlen, den Jüngern eines Lasttieres. Lorsqu'ils s'approchèrent de Jérusalem et qu'ils furent arrivés à Bethphagée, vers la montagne des Oliviers, Jésus envoya 2 disciples en leur disant: Allez au village qui est au-devant de vous. Vous trouverez aussitôt une ânesse attachée et un ânon avec elle. Détachez-les et amenez-les-moi. Si quelqu'un de vous dit quelque chose, vous répondrez: Le Seigneur en a besoin, et à l'instant, il les laissera aller. Or ceci arriva afin que s'accomplisse ce qui était annoncé par le prophète. Dites à la fille de Sion: Voici, ton roi vient à toi, plein de douceur, et monté sur un âne, sur un ânon, le petit d'une ânesse. Stell dir mal vor, Imagine, ich nehme gerade, mein Sohn ist da, Beispiel des Samuel. je pense maintenant à mon fils Samuel qui est là. Ich sag Samuel, Je dis Samuel, geh mal gerade auf den Emmatsgrund. va juste en haut sur la montagne, au Emmausgrund. Da steht der blaue BMW. Là, il y a une BMW bleue. Der Schlüssel ist irgendwo auf dem Kontakt drauf. Donc, quelque part, il y a la clé, sans doute sur le contact. Bring ihn hervor Ramène la voiture. und sag hervor, wenn jemand kommt, Papa braucht ihn. Et si quelqu'un te demande, tu dis simplement: Papa, on a besoin. Wird er sich freuen? Est-ce qu'il se réjouirait de ça? Aber die Geschichte versteht sie.
Mais comprends cette histoire. Jesus nimmt 2 Jünger, Jésus prend 2 disciples, er sagt, geht hoch il leur dit montez und holt diese 2 Esel. et cherchez ces 2 ânes. Er hat nicht gesagt, wem sie gehören. Il n'a pas dit à qui ils appartiennent. Holt sie. Cherche-les. Und wenn jemand etwas sagt, Et si quelqu'un dit quelque chose, sagt, es ist für mich. dites c'est pour moi. Und wahrscheinlich, wenn ich jetzt euch fragen würde, wem denkst du, diese Esel gehört hat, Et si maintenant moi je vous demandais à qui appartenaient ces ânes, würde ich sagen, wahrscheinlich Christen. et tu dirais sans doute à des chrétiens, Ja, sogar von der Pfingstgemeinde. sans doute aussi aux pentecôtistes. Aber es gab keine Pfingstgemeinde. Mais il n'y avait pas de pentecôtistes à l'époque. Ja, vielleicht waren es Anhänger von Jesus. Peut-être que c'était des disciples de Jésus. Vielleicht. Peut-être. Vielleicht waren es Unbekannte. Peut-être que c'était des inconnus. Vielleicht war es sogar ein Pharisäer. Peut-être c'était même à des pharisiens. Ich kann mir vorstellen, ein Pharisäer mit langem Bart. Imagine un pharisien avec une longue barbe. Es kommen 2 Typen. Il y a 2 types qui arrivent. Wir gehören zu diesem Jesus. On appartient à ce Jésus. Was? Quoi? Ich wollte meine Esel noch mitnehmen. Et maintenant vous voulez emmener mes ânes? Weiß nicht, wem es gehört hat. Je ne sais pas à qui ça appartenait. Okay, ich werde es eine Stufe noch schlimmer machen. Donc je vais faire ça un peu pire encore. Stell dir mal vor, Imagine, diese 2 Esel ces 2 ânes hätte im Satanspriester gehört. auraient appartenu au prêtre de Satan. Ein ganz okkultster Leute, Mann von ganz Jerusalem. Un homme le plus occulte de Jérusalem. Es gehen die Jünger hoch Maintenant les disciples montent und der steht da. et il est là. Und sie sind seine Esel. Et ce sont ces ânes. Und die Jünger hatte gesagt, der Herr braucht sie. Et les disciples disent, le Seigneur en a besoin. Hätte der sie gegeben oder nicht? Est-ce que lui aurait donné ces ânes ou pas? Seid ihr gespalten? Das ist wie mit der Impfung, gell? Vous êtes un peu partagés, hein? C'est suite au vaccin ou... Also ich sage dir etwas, sie hätte es ihm gegeben. Moi je te dis, il lui aurait donné. Weil das bedeutet, im Namen Jesus, im Namen des Herrn, wollen wir das sagen, der Herr braucht es. Et je vais vous dire, il lui aurait donné parce qu'ils y vont au nom de Jésus. Au nom de Jésus, ils en ont besoin. Il lui aurait donné. Es steht nicht geschrieben, C'est pas, il est écrit, aber ich weiß, mais moi je sais. wenn Jesus jemand hinschickt Quand Jésus envoie quelqu'un und sagt, hol das, et dit, cherche ça, ist egal, wem es gehört, peu importe à qui ça appartient, du kannst es holen. tu peux le chercher. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Und das ist ein Geheimnis. Et ça, c'est un secret. Warum predige ich das heute Abend? Pourquoi je prêche ça ce soir? Ich bin ein praktischer Mensch. Je suis une personne très pratique. Ich war heute Mittag in der Stadt, wo Gott mich hingeschickt hat. Cet après-midi, Dieu m'a envoyé en ville, In eine Stadt, dans une ville, wo ich öfters bete. où je prie souvent. Und in der Stadt ist ein Gebäude, ein Schloss. Et dans cette ville, il y a un immeuble, un château. Und ich habe öfters schon gebetet. Et souvent, j'ai déjà prié là. Und Gott hat gesagt, das wird ein christliches Zentrum. Et Dieu me disait, ça va être un centre chrétien. Und das wird eine Bibelschule. Et ça va être une école biblique. Und sogar in einer Nacht Même une fois la nuit. hat Gott meinen Geist genommen und ich war in der Zukunft in diesem Schloss drin. Et Dieu a pris mon esprit et j'étais dans l'avenir et j'étais dans ce château-là. Ich habe das schon mal erzählt, glaube ich. J'avais déjà une fois raconté, je crois. Und heute Mittag hatte ich den Eindruck gehabt, dass ich schon mal hingehen soll beten. Et cet après-midi, j'avais l'impression que je devrais de nouveau y retourner pour prier. Und ich stand dort am Schloss mit meinem Auto Et j'étais là dans le château avec ma voiture und dann gab mir Gott diese Bibelstelle. et Dieu m'a donné ces versets bibliques. Und ich wusste, was Gott sagen will. Et je savais ce que Dieu voulait dire. Piero, hol es. Pierrot, cherche-le. Der Herr braucht es. Dieu en a besoin. Der Herr braucht Le es. Seigneur en a besoin. Und ich bin einfach so dann ein Stück in dieses Schloss reingegangen Et alors je suis rentrée dans ce château und ich habe dem Besitzer gesagt, et j'ai dit au propriétaire, du wirst es langsam geben. tu vas doucement donner ce château. Die Zeit kommt. Le temps va venir. Der Herr braucht dieses Schloss. Le Seigneur a besoin de ce château. Er wird eine Bibelschule machen. Il va faire une école biblique. Wem gehört denn dieses Schloss? À qui appartient ce château? Ich weiß es nicht. Je ne sais pas. Vielleicht in der Stadt. Peut-être à la ville. Aber das ist nicht der richtige Besitzer. Mais ça, c'est pas le vrai propriétaire. In der unsichtbaren Welt, Dans le monde invisible, in der Geistwelt, dans le monde des esprits, gehört das Schloss jemand anders. ça appartient à quelqu'un d'autre.
eine geistliche Macht. une puissance spirituelle. Das Schloss ist ein paar hundert Jahre alt. Le château a plusieurs centaines d'années. Es ist geweiht worden Il a été oint und es gehört eine geistliche Macht. et ça appartient à une puissance spirituelle. Und ich wusste, zu derer soll ich sprechen. Et je savais, à cette puissance, je dois parler. Der Herr will es haben. Le Seigneur en a besoin, le Der veut. Herr braucht es. Le Seigneur en a besoin. Das hat mich total getroffen. Et ça m'a vraiment touchée. Und das ist, warum heute Abend ich darüber reden möchte. Et c'est pour ça que ce soir, ça me tient à cœur de vous en parler. Diese Erde, Cette terre, zur Zeit, en ce moment, sie gehört nicht Jesus. elle n'appartient pas à Jésus. Sie gehört diesem Prinz dieser Welt. Elle appartient à ce prince de ce monde. Und er hat wahrscheinlich keine Ahnung, Il a sans doute aucune notion wie viel Gebäude in unserem Land, combien d'immeubles dans notre pays, sie gehören geistliche Mächte. ils appartiennent à des puissances spirituelles. Sie sind geweiht worden. Ils ont été oints. Und öfter sogar im Moment, wo sie gebaut worden sind, Et même souvent au moment où ils étaient construits, sind Weihungen geschehen, aber nicht für Jesus Christus. il y a des incantations qui ont été faites, mais pas avec Jésus-Christ, Sondern mit dieser Macht, wie das kontrolliert. mais avec cette puissance qui contrôle ça. Vor einige Jahre waren wir oben im zweiten Stock Mieter. Il y a plusieurs années, on était là au deuxième étage en tant que locataire ici, dans l'immeuble. Und der Besitzer hat hier ein Teppichgeschäft gehabt auf 2 Etagen. Et le propriétaire avait ici un magasin de tapis sur 2 étages. Und der Herr hat uns schon eine ganze Weile gesagt, ihr werdet einen Tag das bekommen. Et le Seigneur, pendant un certain temps, me disait, cet immeuble, vous allez l'avoir. Vom Verstand war es unmöglich, Dans la compréhension, c'était impossible. von der Finanzen auch. Les finances aussi. Und dann hatten wir einen Tag eine Konferenz oben, eine kleine. Et un jour, on avait une petite conférence en haut Und ich hatte den Schlüssel vom Gebäude. et j'avais la clé de l'immeuble. Und am Sonntagmorgen, Et un dimanche matin, nach dem Gottesdienst, après le culte, habe ich so den Eindruck gehabt, j'avais eu l'impression, ich sollte Martin und noch einen Ältesten mitnehmen. il faut que je prenne Martine et un ancien, Und wir sollen runtergehen, il faut qu'on descende en bas, da im Eingang vom Geschäft. là à l'entrée de l'immeuble, Und wir sollen Abendmahl feiern. et il faut qu'on fasse une Sainte Seine. Und wir haben Abendmahl gefeiert. Donc on a fêté la Sainte Seine ensemble, Und dann hatte ich den Eindruck, et alors j'avais l'impression, ich sollte recht Wein im Kelch nehmen. je devais prendre la coupe, le vin qui restait, Und ich habe sie so einfach auf den Boden geschmissen. je l'ai simplement jeté par terre le reste. Und es war so ein schöner Teppichboden. C'était un très beau tapis en bas, Und im Moment, wo ich es mache, et au moment où je l'ai fait, sehe ich im Geist vom Fundament, wie eine dämonische Macht wie rausgeht. je vois à ce moment où je le fais, dans l'esprit, comme ça, une puissance démoniaque qui sort du tapis, Vom du sol, Fundament. du fondament. Und ich sagte, Gott, was ist das? Et je disais, Dieu, qu'est-ce que c'est ça? Und er sagt mir, das Gebäude ist geweiht worden, Et il me disait, cet immeuble a été oint, nicht für Gott, pas pour Dieu, von etwas ganz Besonderes. mais pour quelque chose de très spécial. Und im Moment, wo dieses Abendmahl, dieser Wein draufgelegt hast, Et au moment où tu as versé ce vin dessus, ist diese Weihe zerbrochen und diese dämonische Macht ist weggegangen. et ce pacte qui avait été fait, cette puissance démoniaque est partie. Im Moment, wie diese dämonische Macht weggeht, Et au moment où cette puissance démoniaque est partie, sagt der Herr zu mir, le Seigneur me dit, jetzt werdet ihr es bekommen. maintenant vous allez le recevoir. Es war immer noch unmöglich. C'était toujours encore impossible. Aber kurze Zeit später, Mais un court moment après, von einer Serie Wunder, après plusieurs miracles, haben wir das Gebäude bekommen. on a reçu cet immeuble. Weißt du, es musste geholt Il werden. fallait qu'on le cherche. Und so sind so viele Sachen, wie ein Kampf ist, wie im Feind gehört. Et comme ça, il y a souvent des combats avec des choses qui appartiennent à l'ennemi. Auch die Erde, auch Menschen. Aussi les humains, la terre, Wie Gott sagt, es ist mein Wille, et où Dieu dit c'est ma der volonté. Herr braucht es. Le Seigneur en a besoin. Glaubt ihr, dass der Herr gesagt hat, dieses Gebäude brauche ich für euch? Est-ce que vous y croyez que le Seigneur a dit cet immeuble, j'en ai besoin pour vous? Das ist das Prophetische. Ça, c'est le prophétique. Aber manchmal müssen wir es erholen. Mais parfois, il faut aussi qu'on le cherche. Und das sind zwei verschiedene Sachen. Et ça, c'est 2 choses différentes. Wir müssen manchmal diese Pläne Gottes bekommen. Parfois, il faut qu'on reçoive les plans de Dieu. Jesus hat in deiner Jünger gesagt, geht hin, holt diese Esel. Jésus a dit à ses disciples, allez là-bas et cherchez ces ânes.
Weil vielleicht ist Jesus müde gewesen und wollte nicht den Berg in Jerusalem hochlaufen. Peut-être que Jésus était fatigué, il n'avait pas envie de monter la montagne là. Oder wusste er, dass ein Prophet gesagt hat, 800 Jahre gesehen hat, Jesus wird hochkommen auf diesem Esel. Ou est-ce qu'il avait vu prophétiquement que 800 ans avant, on savait que lui allait monter avec des ânes là en haut? In der Bibel wurde nirgendwo ein Plan so erfüllt, als durch Jesus. Dans la Bible, il n'y a aucun autre plan qui a été réalisé aussi exact comme celui de Jésus. Das ganze Alte Testament gibt es Verheißung für das Kommen des Messias. Dans l'Ancien Testament, il y a toujours des prophéties sur la venue du Messie. Und der Plan Gottes wurde ganz präzis von Jesus erfüllt. Et le plan de Dieu pour Jésus a été réalisé très précisément. Auch wieder in der Synagoge war Aussi quand il était dans la synagogue und hat Jesaja 61 gelesen. et il a lu Ésaïe 161, Der Geist des Herrn ruht auf mir. l'Esprit du Seigneur est sur moi. Und dann sagt er, jetzt ist es Et geschehen. alors il dit, maintenant c'est Und accompli. jetzt ist jetzt. Et maintenant, c'est maintenant. Würdest du gern dein Leben des Jetzt erleben, Est-ce que dans ta vie, tu voudrais souvent vivre le maintenant, dass du weißt, que tu sais? der Plan Gottes ist das und das. Le plan de Dieu, c'est ça et ça. Und jetzt wird sich erfüllen. Et maintenant, ça s'accomplit. Weil jetzt Parce que maintenant, wirst du es holen. tu vas le chercher. In der unsichtbaren Welt, in der Geistwelt gehört es dir. Dans le monde invisible, dans le monde des esprits, ça appartient à toi. Vor einigen Jahren Il y a plusieurs années, ist mir heute Abend eingekommen, je me suis remémoré ce soir. hatte ich eine Vision J'avais une vision und ich sah mich in Brüssel et je me voyais à Bruxelles, vor dem Parlament devant le Parlement, und ich sah mich reingehen et je me voyais rentrer dedans. und ich klopfte irgendwo am Büro Et quelque part, je toquais à la porte d'un bureau und ich ging rein et je suis rentré dedans. und ich weiß, ich habe verlangt 500.000 Euro. Et je sais que j'ai demandé un demi-million d'euros. Und dort saß jemand und hat mir den Scheck gefüllt. Et là-bas, il y avait quelqu'un qui était assis et il a rempli le chèque. Und ich wusste, es ist für Fernseharbeit machen bis nach Afrika. Et je savais que c'était pour un travail de télévision jusqu'en Afrique. Ich habe mal da oben die ganz groß vom Dach dieser Parabol gesehen. J'avais une fois vu en haut sur le toit une très grande parabole. Und ich habe gesagt, Herr, das kann doch nicht möglich sein, dass ich in Brüssel einfach klopfe und hole diese Scheck ab. Et je disais, Seigneur, mais c'est donc pas possible que j'aille à Bruxelles et que j'y aille et je cherche simplement un chèque comme ça. Und er sagte, doch, Elle disait, si, bei dem richtigen Moment, wo ich das sage, quand tu y vas au bon moment, quand moi je te le dis, da wirst du hingehen alors tu vas y aller und du wirst es holen. et tu vas le chercher. Wir sind berufen zu holen. Nous, on est appelés à chercher. Viele Christen denken, sie sind berufen, es festzuhalten. Beaucoup de chrétiens pensent qu'ils sont appelés à qu'ils gardent tout. Du sollst loslassen Non, il faut que tu lâches und das holen, was Gott dir geben möchte. et de chercher ce que Dieu veut que tu Ich cherches. möchte euch einige Beispiele erzählen. J'aimerais vous raconter quelques exemples. Vor ungefähr 25 Jahren. Il y a à peu près 25 ans, Wir hatten 2 Kinder und das dritte war unterwegs. on avait 2 enfants et le troisième était en route. Und wir hatten eine 3-Zimmer-Wohnung. Et on avait un 3 pièces. Und es war so klein Et c'était trop petit. und wir haben einen Wunsch gehabt, ein Haus zu finden. Et on avait le souhait de trouver une maison. Und das war gerade die Zeit, Et c'était juste le temps wo 1 Million Russlanddeutsche nach Deutschland gekommen sind. où il y avait 1 million de Russes allemands qui sont venus en Allemagne. Und die Wohnungslage war eine Katastrophe. Et l'état de l'immobilier en Allemagne, c'était une catastrophe. Und im Supermarkt, die Diskussion war immer, ja, die bekommen die beste Wohnung. Et au supermarché, les discussions qu'on entendait toujours, c'était oui, eux reçoivent les meilleurs appartements. Und da hatten wir ein Haus gesucht. Et là, à ce moment-là, on cherchait une maison. Und unser Budget war auch relativ begrenzt. Et notre budget était aussi assez limité. Und dann waren wir in Urlaub Et alors, on était en vacances. und meine Frau und ich haben abends intensiv gebetet. Et le soir, mon épouse et moi, on avait un temps de prière assez intensif. Sie war schwanger. Elle était enceinte. Man wusste nicht, wo das Kind dann hin soll. Et on ne savait pas où on allait mettre cet enfant après. Und da haben wir gebetet. Et alors, on a prié. Und plötzlich hat meine Frau eine Vision Tout d'un coup, ma femme avait une vision. und sie sieht ein Haus, Et elle voit une maison. hinter dran einen Garten Derrière un jardin. und dann so ein spezieller kleiner Baum, so Spalierobst. Et elle voyait un arbre un peu spécial, Fruitier. un arbre fruitier. Das ist alles. C'est tout. Und dann, ich glaube, so
3-4 Wochen später lese ich in der Zeitung, Et 3-4 semaines après, moi je lis dans le journal, ein großes Haus mit 5-6 Zimmern, une grande maison, 4-5 pièces, Garten. un jardin. Der Preis war an der Grenze noch. Donc le prix était à peu près dans notre limite. Und wir fahren dann hin, Donc on y va, wir schauen das Haus an. on regarde la maison. Ja, könnte euch alles passen. Oui, ça pourrait être ça. Dann geht meine Frau hin in den Garten. Et ma femme va derrière dans le jardin. Dann ruft sie mich, Elle m'appelle. das ist der Baum. Ça c'est l'arbre. Das ist der Baum. Ça c'est l'arbre. Wir wussten, Nous savions, das ist unser Haus. ça c'est notre maison. Wir wussten es. On le savait. Und dann haben wir diesen Besitzer angerufen. Alors on a appelé le propriétaire. Und ein paar Tage später ist die Frau gekommen, hat uns besucht. Et quelques jours après, la femme est venue, elle nous a visités. Und dann sagt er, wir haben 17 Leute, die das Haus wollen. Et elle dit, on a 17 personnes qui veulent cette maison. Wir waren Nummer 17. Nous, on était les 17e. Und es waren Leute, die hatten viel mehr Geld. Et il y avait des gens, ils avaient beaucoup plus d'argent que nous. Wir waren ja gerade an die Limit. Nous, on était juste à la limite. Wir waren Ausländer On était des étrangers und 3 Kinder. et 3 enfants. Alles, was im Besitzer immer gefällt, weißt du. Tout ce qui plaît, en fait, toujours à un propriétaire. Vom Verstand kannst du es vergessen. Donc, de façon mentale, dans l'intelligence, tu peux oublier cette affaire. Aber wir haben gesehen, das ist unser Haus. Mais on avait vu, c'était notre maison. Gott hat es uns gegeben, hat uns gezeigt. Dieu nous l'avait montré. Ein paar Tage später kommt die Frau. Plusieurs jours après, cette femme, elle vient. Sie sagt, ich verstehe nicht. Elle dit, je comprends pas. 17 Leute 17 personnes, und ich gebe es ihnen. mais je vous donne la maison à vous. Es war eine Frau da, eine Amerikanerin, Il y avait comme ça une femme aussi, une américaine, ohne Kinder, sans enfant, ohne Mann. sans mari. Die verdient 5-mal mehr wie sie. Elle gagne 5 fois plus que vous. Die wäre sogar bereit gewesen, noch mehr zu Elle était bezahlen. même prête à donner beaucoup plus encore. Aber ich weiß nicht, ich gebe es ihnen. Mais je ne sais pas pourquoi, mais je vous donne la maison. Weißt du warum? Tu sais pourquoi? Wir haben das Haus in Besitz genommen, Nous, on a pris possession de la maison weil wir wussten, das ist der Wille Gottes. parce qu'on savait ça, c'est la volonté de Dieu. Das ist der Wille Ça, Gottes. c'est la volonté de Dieu. Und ich glaube, das sind so Sachen, die einfach wichtig sind, dass wir es lernen. Et je crois que c'est des choses importantes qu'on sache, qu'on les apprenne. Wir sind berufen zu holen für den Herrn, Nous, on est appelés à chercher pour le Seigneur, wie die Jünger. comme les disciples. Wir wollen holen. On veut chercher. Und manchmal klingt das so Et verrückt. parfois, ça sonne fou. Weißt du, ich denke immer an diese 2 Jünger, die hochgelaufen Tu sais, sind. je pense toujours à ces disciples-là qui sont montés sur la montagne. Das waren ungefähr 5 Kilometer. C'était peut-être 5 kilomètres. Weißt du, was bei denen passiert Tu ist? sais da ce qui drin? se passait dans leur tête? In wem gehört diese Esel? À qui appartiennent ces ânes? Verstehst du? Was machen wir, wenn sie Nein sagen? Qu'est-ce qu'on fait s'ils disent non? Das ist eine komische Geschichte. C'est une drôle d'histoire. Aber wenn der Herr spricht, Mais quand le Seigneur parle, hol es. cherche-le. Dann müssen wir es lernen zu holen. Alors il faut qu'on apprenne à les chercher. Wir hatten vor einiger Zeit einen Sprecher hier. Il y a quelque temps, il y avait un orateur ici. Und er erzählte, dass sein Vater Präsident war von politischen Gesellschaft und war Kommunist. Il y avait un homme qui était là, son père était président d'un comité de politique communisme, Gar nicht gläubig. pas du tout croyant. Und nach 20 Jahren hat dieser Mann sich bekehrt. Et après 20 ans, cet homme s'est converti. Und er ging in diesem Ort das erste Mal in die Gemeinde. Et dans l'endroit où il vivait, la première fois, il allait à l'église. Und da stand eine Frau draußen. Et là, dehors, il y avait une femme. Der Mann war eine bekannte Persönlichkeit. Donc cet homme, c'était un homme connu. Und sie empfängt ihn. Et elle l'accueille. Dann sagt sie, endlich, ich habe 20 Jahre gebetet, habe sie hergerufen. Et cette femme, elle dit, enfin, ça fait 20 ans que j'ai prié pour vous, je vous ai appelé pour que vous veniez. Der Mann war wie, Et cet homme était comme, sie wusste, die Frau. elle savait, cette femme. Es ist der Wille Gottes, dass dieser Mann zum Herrn kommt. C'est la volonté de Dieu que cet homme vienne au Seigneur. Und die ganze Familie. Et toute la famille. Und der Mann hat viel für Gott gemacht. Et cet homme a fait beaucoup pour le Seigneur. Diese Frau hat ihn geholt. Cette femme l'a cherché. Wir geben manchmal so schnell auf. Souvent, nous abandonnons trop vite. Was ist der Plan Gottes? C'est quoi le plan de Dieu? Schauen wir auf Umstände? Est-ce qu'on regarde sur les circonstances? Wem gehören diese Esel? À qui appartiennent ces ânes? Oder wissen wir den Plan Gottes? Ou est-ce qu'on connaît le plan de Dieu? Sind wir bereit zu holen? Est-ce qu'on est prêt à chercher?
Bist du bereit, Est-ce que tu es prêt? zu holen, was Gott braucht? Ce que Dieu a besoin. Ich weiß noch, ganz am Anfang, wie ich die Gemeinde angefangen habe, Je sais encore tout au départ quand j'ai commencé l'église, es war Samstagabend, c'était le samedi soir, und dann hatte ich eine Vision. et j'avais une vision. Und ich sah eine junge Frau, Et je voyais une jeune fille, lange schwarze Haare, des longs cheveux noirs, und der Herr sagt, man ist Musikerin. et il me disait, elle joue de la musique. Und sie wird kommen Et elle va venir, und sie wird euch helfen. et elle va vous aider. Gut, man kann schon Visionen haben. Je disais, oui, bon, on peut avoir des visions comme ça. Und ich sagte, Herr, mal sehen. Et je disais, Seigneur, on va voir. Es war ganz neu. C'était tout nouveau. Und der andere Tag predige ich. Le jour d'après, je prêche. Und plötzlich sehe ich sie sitzen. Tout d'un coup, je vois cette fille assise Ich là. sehe sie. Je la vois, Von meiner Vision. dans celle de ma vision. Und da habe ich einen Aufruf gemacht. Et alors, j'ai fait un appel. Und die ist die erste, die nach vorne gekommen C'est la ist. première qui est venue devant. Und ich fragte, was machst du Et beruflich? je demandais, qu'est-ce que tu fais dans la vie professionnellement? Ich bin Klavierlehrerin und Sängerin. Je suis professeur de piano et je chante. Weißt du, alles, was zum Plan Gottes kommt, Tu sais, tout ce qui appartient au plan de Dieu, können wir rufen, on peut appeler, können wir holen. on peut chercher. Wir sind öfters eine prophetische Gemeinde oder Bewegung. On est souvent une église prophétique ou un mouvement prophétique Und wir sehen öfter Sachen, et on voit souvent des choses, aber wir vergessen zu holen. mais on oublie de les chercher. Ich habe, wie ich in Tunesien war vor 2 Wochen, Il y a 2 semaines, quand j'étais en Tunisie, habe ich für Frankreich eine kurze Botschaft auf YouTube gesetzt. j'ai mis un court message pour la France sur YouTube. Ist schon 30.000 Mal runtergeladen worden. Elle a été téléchargée 30 000 fois. Und diese Botschaft war einfach die Et le message était ceci. Leute haben mich gefragt, wird im Jahr 22 Erweckung kommen? Est-ce que le réveil va venir en 2022? Und ich habe gesagt, nein. Et j'ai dit non. Aber Gott wird uns in diesem Jahr anfangen, die Pläne für Erweckung zu zeigen. Mais Dieu va nous dire dans cette année les plans pour le réveil. Seid ihr glücklich dann? Est-ce que vous êtes heureux alors? Schön. C'est beau. Gott zeigt dir Pläne. Dieu te montre des plans. Und da kannst du sogar alle anderen weiterschreiben. Du, wir haben Pläne von Gott bekommen. Et on peut aussi le transmettre aux autres et dire oui, on a eu le plan de Dieu. Aber sie kommen nicht unbedingt. Mais ils ne viennent pas forcément. Du musst sie holen. Il faut que tu les cherches. Du musst sie holen. Il faut que tu les cherches. Im Gebet, Dans la prière, in der dans Proklamation, la proclamation, prophetische Handlungen, dans les actions prophétiques, so wie wir Beispiel Abendmahl gefeiert haben. comme par exemple on a fait la Sainte Seine. Es ist Zeit, wo wir holen das, was Gott braucht. Il est temps où nous cherchons les choses que Dieu a besoin. Ich möchte sagen, die letzten 30 Jahre habe ich das öfters erfahren. Il faut que je te dise, les 30 dernières années, j'ai souvent expérimenté Alles, was wir brauchen, tout ce que nous avons besoin, alles, was Gott braucht für seinen Plan, tout ce que Dieu a besoin pour son plan. das wird Gott uns sagen, hol das. Dieu va nous dire, cherche-le. Ich erzähle noch kurz eine Geschichte. Je raconte courtement une histoire encore. Vor einigen Jahren hat Gott gesagt, Piero, ich möchte, dass du Fernseharbeit machst. Il y a quelques années, Dieu me disait, Pierrot, j'aimerais bien que tu fasses du travail de télé. Und ich sagte, ich habe keine Ahnung, ich habe kein Geld und ich bin total überfordert. Et je disais, écoute, j'ai aucune notion, j'ai pas d'argent et ça me stresse tout ça. Und Gott hat gesagt, du musst nichts anderes machen als Ja sagen. Et il me disait, t'as pas besoin de faire autre chose que de dire oui. Ist es schwer, Ja zu sagen? Est-ce que c'est difficile de dire oui? Ja, mir hat es schwer gefallen. Oui, pour moi, c'était difficile. Gott, ich glaube, dass du alles machen kannst. Dieu, je sais que tu es capable de tout faire. Aber dann hängt es an mir am Ende. Et après, c'est de ma responsabilité, Stehst du? tu sais. Und dann sagen alle, du hast du gewollt. Et alors, diront tous, ouais, c'est toi qui as voulu ça. Und Gott, ich habe kein Geld, ich habe nichts. Dieu, j'ai pas d'argent, j'ai rien. Und der Herr sagt, ich möchte nur, dass du Ja sagst. Et le Seigneur dit, je veux juste que tu dises oui. Ja. Oui. Aber besser so ein Ja als Halleluja, Halleluja und du machst Il nichts. vaut mieux un oui comme ça que Alléluia, Alléluia, tu fais rien.
3 Wochen später 3 semaines après, war ich in Tunesien, j'étais en Tunisie, mache Freizeit. en séminaire. Und abends um 9:30 klopft es an meinem Zimmer im Hotel. Et le soir à 9h30, quelqu'un toque à la porte de mon hôtel. Es war ein Geschäftsmann. C'était un homme d'affaires. Er sagte, ich kann nicht mehr schlafen. Il disait, je peux plus dormir. Gott mir aufs Herz gelegt, ich soll dir einen Scheck geben. Dieu m'a dit, il faut que je te donne un chèque. 450.000 Schweizer Francs. 450 000 Schweizer francs, francs suisses. Und ich wusste, das ist der Preis für diese alle Fernseharbeit machen. Et je savais ça, c'était le prix pour faire le travail de télévision. Jetzt hatte ich das Geld, Maintenant, j'avais l'argent, aber immer keine Ahnung. mais toujours pas de notion. Und dann habe ich die Preise kommen lassen, Alors, j'ai laissé venir quoi die Devis. Ah, des devis. Und die alles hat immer über 1 Million gekostet. Et tout coûtait plus d'1 million. Bin ich schon wieder da gewesen. So Gott, was hast du gesagt? Et je disais, mais Dieu, qu'est-ce que tu as dit? Und Gott sagt, sag nochmal ja. Et Dieu dit de nouveau oui. Ja. Oui. Und dann kam ein Mann, Alors, il y a un homme qui vient, Sonntagmittag, dimanche après-midi, in der Gottesdienst. au culte. Sitzt da in der ersten Reihe, das war oben. Il était assis dans la première rangée, c'était la salle d'en haut, Es war im Sommer. c'était en été. Und hat so Handkamera Il avait une petite caméra dans la main comme und ça. filmt den ganzen Gottesdienst. Et il filme comme ça tout le culte. Und filmt mich auch. Il me filme. Ich denke, er hat, wenn ich könnte fragen, Et je pensais il aurait au moins pu me demander. man kommt da nicht irgendwo hin, die erste Reihe und filmt davor. On vient pas comme ça au culte, première rangée, on filme comme ça, tout simplement. Und am Gottesdienst habe ich ihn gefragt. Et après le culte, je l'ai demandé. Dann sagt er, ich bin Baptist, Et il disait, moi je suis baptiste, ich habe mich noch nicht so lange bekehrt. je ne suis pas converti depuis très longtemps. Und Gott hat mir gesagt, Et Dieu m'a dit, ich soll Christen helfen, Fernseh zu machen. il faut que j'aide les chrétiens à faire de la télé. Und er arbeitet im Fernsehsender im WDR. Et il travaille sur une chaîne en Allemagne à la télé. Und da habe ich gesagt, bist du bereit, uns zu helfen, ein Fernsehstudio zu bauen? Et je lui demandais, est-ce que tu es prêt à nous aider à installer tout ça pour la télé ici? Aber vorher habe ich ihn gefragt, Eh bien, avant, je l'ai demandé, warum kommst du gerade zu uns? mais pourquoi est-ce que tu viens chez nous? Sagt er, ja, ich war auf der Durchreise. Et il disait, oui, j'étais en train de traverser Ich son suche voyage Gemeinden, wie fernsehkompatibel sind. et je cherche des églises qui sont télécompatibles. Und ich war in Karlsruhe, eine große Et Gemeinde, j'étais à Karlsruhe dans une très grande église. mit Marmor und alles Il y avait drin. du marbre et tout là-dedans. Und ich komme da mittags hierher. Et l'après-midi, je viens ici. Und da hatte Piero mit kurzer Hose gepredigt, Et là, Pierrot prêchait avec des shorts courts, barfuß, weil es sehr warm war. pieds nus parce qu'il faisait très chaud. Lauft da vorne rum wie ein Tiger. Il se promène devant comme un tigre. Und dachte ich schon wieder, oh, ich bin durchgefallen. Et je pensais, oh là, c'est fini. Und Là, ich c'est sagte fichu. ihm, oh je, da haben wir keine Chance. Alors je lui disais, oh là, on a sans doute aucune Besonders chance. wenn er morgens irgendwo war, wo es sehr schön ist. Et surtout si le matin, il était quelque part où c'était très beau. Ich sage, gell, keine Chance. Et je lui disais, ah, il n'y a de toute façon pas de chance ici. Er sagt, hein. doch, Elle lui disait, si, das heute Morgen war langweilig. ça ce matin, c'était ennuyant. Die Leute wollen etwas Verrücktes Les haben. gens veulent avoir quelque chose de fou. Und dann kam er, Et alors il est venu wochenlang, pendant des semaines, hat uns alles installiert il nous a tout installé. und hat uns ganz viel Material von diesem Fernsehsender, wie deklassiert worden ist, kostenlos mitgebracht. Et il nous a ramené tout plein de matériel de là où ils travaillent, qu'ils n'avaient plus besoin. Il nous a tout installé ici. Manchmal Parfois, sagt Gott, Dieu dit, nur sag ja. dis simplement oui. Sag ja zu deiner Berufung. Dis oui à ton appel. Gehörst du zum Plan Gottes Est-ce que tu appartiens au plan de Dieu? oder bist du Mitläufer? Ou est-ce que tu es juste quelqu'un qui suit? Ich würde gerne diese Frage stellen. J'aimerais te poser la question. Bist du so erformt wie alle anderen in schöne Gemeinde, schöne Gottesdienste, gesegnet werden? Est-ce que tu es juste quelqu'un qui suit, qui est dans une belle église, qui veut être béni, et tout et tout? Oder hat Jesus dich gerufen und hat gesagt, ich brauche dich? Ou est-ce que Jésus t'a appelé et il a dit, j'ai besoin de toi? Das ist der Unterschied. C'est une différence. Es gibt Leute, die werden errettet Il y a des gens, ils sont sauvés, und sie überleben, bis Jesus kommt. ils survivent jusqu'à ce que Jésus revienne. Und es gibt andere Menschen, Il y a d'autres personnes, wo Jesus sagt, ich rufe dich, ich brauche dich. Jésus dit, je te sauve, j'ai besoin de toi.
Mich hat Jesus im Gefängnis gerufen Jésus m'a appelé moi en prison. und wieder mal gesagt hat, ich brauche dich, Et quand il m'a dit j'ai besoin de toi, habe ich gesagt, ich glaube alles, aber das nicht. je lui ai dit je te crois tout, mais pas ça. Mich kann man nicht gebrauchen. Moi, on peut pas m'utiliser. Siehst du im Knacki, wie man gebrauchen kann? Tu vois qu'un prisonnier comme ça, là, qu'on peut utiliser? Habe ich gesagt, ich brauche dich. Mais il a dit j'ai besoin de toi. Habe ich etwas Spezielles gemacht? Est-ce que j'ai fait quelque chose de spécial? Ich habe ja gesagt. J'ai dit oui. Ich war verrückt genug J'étais assez fou und sage ja. pour dire oui. Und Gott hat gesagt, okay, jetzt kommst du in meinen Plan rein. Alors Dieu a dit ok, maintenant tu rentres dans mon plan. Und es ist Zeit zu holen. Et maintenant il est temps de chercher. Hol, was mir gehört. Cherche ce qui m'appartient. Ich freue mich so gern über YouTube, Moi, je suis tellement heureux sur YouTube weil da kann ich holen. parce que dire dans la caméra, Du bist im Plan Gottes, du gehörst im Plan Gottes. tu es dans le plan de Dieu, tu appartiens dans le plan de Dieu. Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Ich möchte kein perfekte Christen machen. Moi, j'aimerais pas faire des chrétiens parfaits. Ich kann es nicht Moi, je peux pas. und ich bin es nicht. Moi, je le suis pas. Aber ich weiß etwas. Mais je sais quelque chose. Gott braucht seltsame Leute. Dieu a besoin de gens bizarres. Wenn du in die Bibel reinschaust, Quand tu regardes dans la Bible, was hat denn Gott manchmal gerufen? Dieu qui a-t-il appelé? Ich hätte sie nicht gerufen. Moi, j'aurais pas appelé ces gens-là. Verstehst du? Tu comprends? Aber Gott hat sie gerufen, Mais Dieu les a appelés weil Gott sie braucht parce que Dieu les avait besoin für seinen Plan. pour son plan. Gott braucht dich. Dieu a besoin de toi. Hat einen riesen Plan für Erweckung. Il a un immense plan pour le réveil. Und wir sind weit weg On davon. est très loin de ça. Heute, Aujourd'hui, wenn du die Gemeinde siehst, quand tu vois l'Église, die Christen in Europa les chrétiens en Europe und Erweckung, et le réveil, ist es so weit weg. c'est tellement loin tout ça. Und Gott wird anfangen, Mais Dieu va commencer die Pläne der Erweckung uns zu zeigen. à nous montrer les plans du réveil. Wir werden irgendwo etwas in unserem Geist verstehen. Dans notre esprit, il y a quelque chose qu'on va comprendre. Und das ist vielleicht so groß, Et parfois, c'est tellement grand dass unser Verstand sagt, es geht nicht. que notre intelligence dit non, non, ça va pas. Gestern, für die wir da waren, ist Jesus da gewesen und hat viele Leute, auch mich, gesalbt. Pour ceux qui étaient là hier, Jésus était là hier et il a oint beaucoup de gens, moi aussi. Und ich war heute Nacht viel wach. Et cette nuit, j'ai pas beaucoup dormi. Und ich war vor allem im Gebetsraum Et j'étais simplement dans mon coin de prière und ich wusste, ich soll harren. et je savais que je devais m'attendre à Dieu. Und plötzlich kam ein Engel Et tout d'un coup, un ange est venu und er sagt mir, ich bin der Engel der Stadt Moskau. et il disait, je suis l'ange de la ville de Moscou. Und du wirst kommen müssen. Et il faudra que tu viennes. Er hat nicht gesagt, bitte, er hat gesagt, du wirst kommen müssen. Il n'a pas dit, s'il te plaît, il a dit, il faudra que tu viennes. Ich weiß nicht wann. Je ne sais pas quand. Ich war im Geist schon mal in Moskau. Dans l'esprit, j'étais déjà une fois à Moscou. Aber ich weiß auch nicht, was er vorhat. Je ne sais pas non plus ce qu'il a prévu. Und ich blieb in der Gegenwart Gottes eine ganze Weile. Je suis restée un long moment dans la présence de Dieu. Und dann habe ich ihn gefragt, Et alors je l'ai demandé, was soll ich machen? qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Soll ich predigen? Il faut que je prêche? Und er sagte, nein. Il disait non. Soll ich Hilfsgüter etwas anderes Est-ce qu'il organisieren? faut que je fasse du travail humanitaire ou autre chose? Und er sagte, nein. Il disait non. Du wirst Toi, tu vas mit ganz okkulten Leuten reden. parler avec des gens très, très occultes. Mit den schlimmsten okkulten Leuten. Les gens les plus occultes qu'il y ait. Du wirst mit ihnen reden. Tu vas parler avec eux. Und sie werden, mein Gedanke war wieder Gefahr. Et je pensais, oh là, de nouveau du danger. Und er sagte, sie werden dir nichts antun können, Et il me disait, ils ne pourront rien te faire weil sie werden sehen, parce qu'ils vont voir was hinter dran steckt. ce qu'il y a derrière. Wenn man dann so Pläne hat, Quand on a des plans comme ça, dann ist man ein Stück überfordert. alors c'est un peu de trop pour la Und dieser tête. Engel hat noch so die ganze Legion gesehen, wie da sind, um die Stadt rum. Et les anges m'ont montré toutes les légions d'anges qu'il y a encore autour. Und ich weiß, Et je sais, Gott hat Pläne. Dieu a des plans. Und das hat mit unserem Verstand nichts zu Et tun. ça, avec ce que nous, on pense, rien à voir. Menschen möchten gern etwas
nachmachen, was alle anderen machen. Les humains, ils aiment bien copier tout ce que les autres ont déjà fait. Oh, in Amerika hat man das gemacht und dann ist die Gemeinde gewachsen, jetzt machen wir es auch. Oh, en Amérique, les églises ont fait ceci et cela. Oh, maintenant on va copier, on va le faire aussi. Das ist nicht das Prinzip von Gott. Ça, c'est pas le principe de Dieu. Gott hat Pläne, Dieu a des plans très précis. Ich glaube, wenn vor 30 Jahren Gott mir diese Pläne gezeigt alle hätte, Je crois que s'il y a 30 ans, si Dieu m'avait montré tous ses plans, ich hätte wahrscheinlich Angst bekommen. j'aurais sans doute eu peur. Aber ich weiß, Mais je sais dass ich weiß, que je sais, wenn er ruft quand lui appelle und dann fängt er an Pläne zu zeigen, et il commence à montrer des plans, dann gibt es eine Zeit, alors il y a un temps wo er sagt, où il dit, hol sie, cherche-les, hol sie. cherche-les. Heute Abend ist diese Botschaft, Ce soir, c'est le message. du kannst Sachen holen für den Herrn. Toi, tu peux chercher des choses pour le Seigneur. Gebäude, Des immeubles, Regionen, des régions, Menschen, des personnes, Gemeinde, des églises. ich weiß nicht alles, Finanzen. Je ne sais pas tout, mais peut-être les finances. Gott sagt dir, hol es. Dieu dit, cherche tout ça. Und dein Verstand sagt, geht nicht. Mais ton intelligence dit, non, non, ça va pas. Und Gott möchte von dir öfters manchmal nur anfangen, ein Ja. Et Dieu voudrait souvent de ta part simplement avoir un oui. Ich sag ja, Dis oui, ich bin bereit. je suis prêt. Und da wird seine Hand kommen über dich. Et alors sa main va venir sur toi. Und du wirst diese Autorität von Jesus Christus haben. Et tu vas avoir cette autorité de Jésus. Du glaubst doch, wenn du in einem Dämon sagst, geh raus in Jesu Namen, dass er rausgeht. Tu crois donc que si tu dis à un démon de sortir, qu'il va sortir. Du wirst herrschen. Tu vas régner. Und so wird es auch sein mit holen. Et ça aussi, ça va être dans le monde du chercher. Ich glaube, dass das Jahr 22 Je crois que l'année 2022 ein Jahr wird sein, va être une année wo Gott viele Menschen Pläne offenbaren wird. où Dieu va montrer beaucoup de plans à beaucoup de personnes. Und dann wünscht er sich, dass du wie die Jünger hingehst und dass du es holst. Et alors, il souhaite, comme chez les disciples là, que tu vas et que tu cherches. Und dass du sagst, der Herr braucht's. Et que toi, tu dises, le Seigneur en a besoin. Nicht deine Wünsche, Pas tes souhaits, nicht das, was du brauchst, pas ce que toi, tu as besoin, sondern was der Herr braucht. mais ce que le Seigneur a besoin. Ich möchte holen J'aimerais chercher für meinen Herrn. pour mon Seigneur. Ich möchte klauen für meinen Herrn. Moi, j'aimerais voler pour mon Seigneur. Das war fast Diebstahl mit dieser Esel. C'était presque du vol avec ces ânes. Aber ich sage dir etwas, Mais je veux te dire, wir werden dem Feind Sachen wegnehmen. on va reprendre des choses à l'ennemi. Wisst ihr, was der Plan Gottes war oder der Ruf Gottes war für Rainer Bonke? Vous savez ce que c'était l'appel pour Reinhard Bonke? Er hat gesagt, plündere die Hölle. Va et dérobe l'enfer. Hol die Menschen raus, wo das in die Hölle kommen. Cherche les humains avant qu'ils aillent en enfer. Und er hat ja gesagt. Il a dit oui. Und ich sagte ehrlich, es ist nicht unbedingt ein sehr begabter Mensch gewesen. Et je peux te dire, c'était pas forcément un homme très très doué. Wir lieben ihn. On l'aime. Die Hand Gottes war drauf. La main de Dieu était sur lui. Weißt du was? Und er hat die Beute geholt. Et il a cherché les proies. Kannst du dir das vorstellen, Est-ce que tu peux imaginer dass du einen Tag durch Straße laufst que tu traverses, tu te promènes dans les rues und Gott sagt, dieses Haus wird mir dienen et il te dira, cette maison va lui servir und du bleibst stehen et tu restes debout und sagst, egal welche Macht das Haus gehört, et peu importe à quelle puissance cette maison appartient, du wirst loslassen. tu vas lâcher. Vor einige Jahre, Il y a plusieurs années, am Abend um 11:30, le soir à 11h30, ich war schon angezogen fürs Bett, j'étais déjà habillée, prêt pour le lit. sagt der Herr zu mir, steh auf, zieh dich an und geh dorthin. Et le Seigneur me dit, écoute maintenant, rhabille-toi, fais-toi, prépare-toi et va là. Geh nach Mannheim Va à Mannheim und nicht weit vom Bahnhof eine kleine Straße. et pas loin de la gare, dans une petite rue. Und ich fing an zu beten. Et j'ai commencé à prier.
Und ich fing an, Engel zu rufen Et j'ai commencé à appeler des und anges zu proklamieren. et à proclamer. Und ich spürte, in der unsichtbaren Welt geschieht Et etwas. je sentais dans le monde invisible quelque chose se passer. Und dann hat der Herr gesagt, geh nach Hause wieder. Et après, il a dit, bah, va à la maison de nouveau, c'est bon. Morgens war ich auf Le matin, je me réveille und dachte, was hast du denn gestern Abend gemacht? et je pensais, qu'est-ce que tu as donc fait hier soir? Ja, was soll das so? Qu'est-ce que c'était ça Da hier habe ich soir? dem Herrn nochmal nachgefragt. Après, j'ai redemandé le Seigneur. Was sagt er, geh hin und Alors, guck. il a dit, mais retourne-y, regarde. So, könntest du mir's nicht sagen? Tu pourrais pas me le dire? Na, wollte ich hinfahren, bin ich hingefahren Donc, il voulait que j'y aille, alors j'y suis allée. und laufe in diese kleine Straße rum. Et je me promène dans cette petite rue Und ich spüre, dass Engel da sind. et je sentais que des anges étaient là. Ich sagte, Herz, warum bin ich extra daher gekommen? Et je disais, Seigneur, pourquoi je suis exprès venu là, dans cette rue? Und weißt du, manchmal ist der Pierrot blind. Et tu sais, parfois, Pierrot, il est aveugle. Und ich stand vor einem Haus, Et j'étais là, devant la maison, ein schönes Haus, une belle maison. so ein paar Etagen. Il y avait plusieurs étages Und da war so ein großes Schild vorne dran. et il y avait un grand panneau devant. Und es waren mehrere Gesellschaften drin. Et il y avait plusieurs entreprises là-dedans. Ich glaube, 7 oder 8 Stück. 7 ou 8. Und da waren die Illuminatis drin, die Freimaurer drin. Die ganze Gesellschaft, war alles in einem Haus. Donc il y avait les francs-maçons, les Illuminati, enfin tout plein de choses comme ça dans cette maison. Und ich sagte, Gott, was habe ich da gemacht? Et je disais, Seigneur, mais qu'est-ce que j'ai fait là? Und dann haben wir gesagt, weißt du, dann sah ich in der unsichtbaren Welt, wie ein Loch war. Und die haben gesagt, weißt du, die ziehen die ganze Information, die ganze geistliche Wissen und Können von einer Öffnung wie in der unsichtbaren Welt zu dämonische Mächte runterkommen zu ihnen und sie beeinflussen die ganze Stadt. Et il me disait, tu sais, ici c'est un endroit, au-dessus de cette maison, il y a comme un grand trou spirituel, et tous ces groupes-là, Illuminati, francs-maçons, ils tirent plein de puissances spirituelles en bas et ils les propagent sur la ville. Und sie haben echt viel Einfluss in der Stadt drin. Et ils avaient beaucoup d'influence sur la ville. Und der Herr hat gesagt, die Engel sind gekommen, haben das Loch zugemacht. Et le Seigneur me dit, les anges sont venus, ils ont fermé ce trou. Und sie werden keinen Kontakt mehr haben mit dieser geistlichen Wesen. Et ils vont plus avoir de contact avec cette dimension spirituelle, ces démons. Und dann sagt er mir, Et alors il me dit, du wirst ganz schnelle Bestätigung tu bekommen. vas très vite avoir une confirmation. Okay, ich habe das Auto genommen, Oui, j'ai pris ma voiture, bin in die Gemeinde je suis gefahren allée à l'église, und vis-à-vis so Mercedes und die haben so ganz tolle Kaffeemaschine. et en face de chez nous, il y a Mercedes et ils ont une super machine à café. Und dann denke ich, trinke noch einen Kaffee, bevor dass ich da ins Büro gehe. Et je me disais, bon, avant que je vais à l'église, au bureau, je me prends un petit café à côté. Da habe ich mir so Kaffee genommen Donc je me suis pris un café. und plötzlich höre ich hinter, hey Piero, was machst du da? Et tout d'un coup, j'entends derrière moi, hé Pierrot, qu'est-ce que tu fais là? Ich drehe mich rum, da sitzt der Mann am Tisch und wartet. Et je me retourne et je vois un homme assis et il attend. Kennst du mich noch? Est-ce que tu me connais encore? Sag ich, ah ja, Ah oui, ein Christ. un chrétien. Da habe ich vor Jahren mit ihm mal ein Business gemacht. Il y a des années, j'avais déjà fait un petit début business avec lui. Und da ging in eine amerikanische Pfingstgemeinde. Et il allait chez les pentecôtistes américains. Komm, setz dich doch hin. Viens, assieds-toi chez moi. Gut, dann habe ich mit ihm einen Kaffee getrunken. Bon, alors j'ai bu un café avec lui. Und ich fragte, wie geht's ihm? Et je dis, comment tu vas? Sagte, mir ging's noch nie so gut. Il disait, moi, je vais mieux que jamais. Ich mache so tolle Umsätze. J'étais un super chiffre d'affaires. Seit 5 Jahren bin ich Freimaurer. Ça fait 5 ans que je suis franc-maçon. Und ich bin gestiegen. Et je suis monté en grade. Und er erzählt mir alles von seiner Freimaurerei. Et il me raconte tout de sa vie de franc-maçon. Und ich sage mir, aber hör zu, du bist doch Christ. Mais je lui disais, mais écoute donc, tu es donc chrétien? Ja, das macht doch nichts. Mais ça fait rien. Wir haben auch noch Pastoren bei uns. Oui, on a aussi des pasteurs chez nous. Und das ist alles Et okay. ça, tout ça, c'est OK. Und dann erzählt er mir, Alors il me raconte, er muss noch 2 Stufen machen. Und dann bekommt er einen persönlichen Termin mit Luzifer. donc il y a encore 2 stades qu'il doit atteindre. Après, il reçoit un rendez-vous personnel avec Lucifer. Da war so begeistert über sein Ding. Il était tellement enthousiasme de son affaire, là. Ich habe viel gelernt, Moi, j'ai beaucoup appris, habe zugehört. j'ai écouté. Dann fragte ich, wo ist denn deine Loge, wo du hingehst? Et je demandais, où est donc la loge où tu vas? Da, wo ich gerade eine halbe Stunde vorgekommen bin, in Mannheim, in der Straße. C'est là où j'étais dans la rue, là où In j'avais seiner- prié, là à Mannheim. Es gibt in der Geistwelt Il y a dans le monde de l'esprit so viel Sachen, wo die Christen keine Ahnung haben. tellement de choses où les chrétiens n'ont aucune notion.
Aber die Pläne Gottes Mais les plans de Dieu, sind alles wieder zurückzumachen, in Ordnung zu bringen. c'est de mettre de nouveau tout en ordre. Und Gott will uns seine Pläne zeigen. Et Dieu veut nous montrer ses plans. Die Bibel sagt, La Bible dit, ich bin gezwungen, meine Kinder, meine Propheten, meine Pläne zu zeigen. je suis obligé de dire à mes enfants, à mes prophètes, je suis obligé de leur montrer mes plans. Und Gott möchte nur eins haben. Et Dieu voudrait juste avoir une chose. Und die Frage möchte ich dir stellen. Et cette question, j'aimerais te la poser. Wenn Gott dir seine Pläne zeigt Si Dieu te montre ses plans, und er sagt, ich möchte, dass du gehst, et j'aimerais que toi, tu ailles, dass du holst, que toi, tu cherches, würdest du Ja sagen est-ce que dazu? tu dirais oui à cela? Würdest du bereit sein, diese Esel zu holen? Est-ce que tu serais prêt à chercher ces ânes? Oder du sagst, nein, ich möchte lieber im Schutz der Gemeinde schön mitsingen, ab und zu vielleicht dann das mal, aber nichts so Gefährliches. Ou est-ce que tu dirais, oh non, je voudrais plutôt être un peu à l'église, dans le beau cocon, protégé, mais rien faire de très dangereux? Eine Prophetenschule Une école prophétique, ist etwas, c'est quelque chose wo Gott Pläne zeigt. où Dieu montre des plans. Und er sagt, ich brauche das. Et Dieu dit, j'ai besoin de ça. Ich brauche das. J'ai besoin de ça. Ich weiß, Je sais, die Gemeinde Jesus, l'Église wie im Gehorsam mit Gott zusammen ist, qui est ensemble dans l'obéissance avec lui wird nie kein Geldprobleme bekommen. n'aura jamais de problème financier. Und die Gemeinde Jesus ist keine Bettelgemeinde. Et l'Église de Jésus, c'est pas une Église qui mendie. Und manchmal sehe ich Gemeinden, sind Bettelgemeinden. Et parfois, je vois des églises, c'est des églises qui ne font que mendier. Ein Drittel von der Zeit, anstatt zu predigen, tun sie über Kollekte und über Geld reden. Un tiers du temps dans leur église, au lieu de prêcher, ils prêchent que sur l'argent et ils mendient. Die Bibel sagt, La Bible dit, Silber und Gold gehören mir. l'argent et l'or m'appartiennent. Alles, was wir brauchen, Tout ce que nous avons besoin, wenn wir in den Plan Gottes reingehen, quand on rentre dans le plan de Dieu, werden wir bekommen. on va le recevoir. Die größten Gebäude, Les immeubles les plus die grands, Finanzen, les finances, die Leute, die wir les brauchen. gens que nous avons Ob es besoin. Übersetzer sind, ob es Techniker Que ce sind. soit techniciens, des traducteurs, Wir werden sie on holen. va les chercher. Wir müssen auch lernen als Gemeinde, Il faut aussi qu'on apprenne, nous, en tant qu'Église, wenn wir irgendwo einen Mangel haben, quand on a un manque, sie herzubeten. de les prier. Die sind irgendwo da. Sie sind irgendwo da, Ils sont là quelque part aber wir holen es. et il faut les chercher. Wir sind holen. Il faut les chercher. Diese Bibelstelle, Ce passage biblique wo die zwei Leute diese Esel geholt où haben, ces deux personnes ont cherché l'âne, hat mich total getroffen, ça m'a vraiment touché weil ich weiß, parce que je sais, Gott ruft zu Menschen. Dieu appelle des gens. Du wirst vielleicht nie bekannt werden. Peut-être que tu seras jamais connu. Du wirst vielleicht nie auf der Bühne stehen mit Mikro. Tu seras jamais sur la scène avec un micro. Du wirst vielleicht nie bewundert Tu werden, vas jamais être admiré, aber du wirst holen für den Herrn. mais tu vas chercher pour le Seigneur. In der Fürbitte, Dans l'intercession, im Prophezeien, tu prophétises, du wirst holen. tu vas chercher, Du wirst holen, tu vas chercher. nicht weil du es willst, Pas parce que toi tu veux, sondern weil Gott es braucht. parce que Dieu en a besoin. Weil Gott es braucht. Parce que Dieu en a besoin. Ist heute Abend Gott hier? Est-ce que Dieu est là ce soir? Ist auch zu Hause bei den Leuten? Il est aussi à la maison chez vous Und er sucht so Leute, et il cherche des personnes comme ça die bereit sind, qui sont prêts nicht Pferde zu klauen, sondern Esel. de pas voler des chevaux mais des ânes. Weißt du, was ich spüre? Vous savez ce que je sens? Gott möchte heute Abend dich rufen Dieu voudrait t'appeler ce soir und er möchte seine Hand auf dich legen. et il voudrait poser sa main sur toi. Er möchte seine Hand auf dich Il legen. voudrait poser sa main sur toi. Der Ruf Gottes L'appel de Dieu, ist nicht Manipulation vom Verstand, c'est pas la manipulation mentale, sondern es ist die Hand Gottes, die kommt. mais c'est la main de Dieu qui vient. Es ist die Hand Gottes, die kommt C'est la main de Dieu qui vient und sie legt sich auf dich. et elle se pose sur toi. Ich hasse, wenn Leute göttliche Sachen nehmen und sie vermenschlichen. Je hais quand les gens prennent des choses de Dieu et les rendent humains.
Du kannst mit Worten Leute manipulieren. Tu peux, avec des mots, manipuler les gens. Und viele Aufrufe zu bekehren sind manchmal an der Grenze von Manipulation. Et parfois, des appels pour convertir les gens, c'est à la limite de la manipulation. Ich mag es, Moi, j'aime wenn Gott seine Hand auf Menschen legt. quand Dieu pose sa main sur les gens. Wenn die Hand Gottes auf dein Leben kommt. Quand la main de Dieu vient sur ta vie. Wenn dein Verstand sagt, ich kann nicht, Quand ta tête dit, moi, je peux pas. ich hab nichts, Moi, j'ai rien. ich bin kein begabter Je Mensch. suis pas une personne douée. Gott wird dich begaben, das zu machen, was braucht. Dieu te rendra capable pour que tu fasses pour lui ce qu'il veut. Gott möchte seine Hand strecken Dieu voudrait tendre sa main auf dich sur toi heute Abend. ce soir. Dass du die Geschichte von diesen zwei Männern, wie die Esel geholt haben, nie vergisst. Que jamais tu n'oublies cette histoire de ces deux hommes qui ont cherché ces deux ânes. Tu les oublieras jamais. Dass du auch so jemand bist. Que toi aussi tu es une personne comme ça. Du wirst Sarah holen für Jesus, Tu vas chercher des choses pour Jésus. weil es der Plan Gottes ist. Parce que c'est le plan de Dieu. Du wirst aufhören, Sachen zu holen für dich. Tu vas arrêter de chercher des choses pour toi. Du wirst Sarah holen für dein Gott. Tu vas chercher des choses pour ton Dieu. Für dein Gott. Pour ton Dieu. Ich weiß nicht warum, aber komm, wir stellen uns mal auf und stellen uns vor Gott. Levons-nous et mettons-nous devant Dieu. Heute Abend habe ich einen Wunsch, Ce soir, j'ai un souhait dass dieser Ruf Gottes que cet appel de Dieu, bestätigt wird durch seine Hand. qu'elle soit confirmée par sa main. Dass heute Abend, Que ce soir, wenn Gott dich ruft, si Dieu t'appelle, seine Hand sich auf dich legt qu'il pose sa main sur toi, und dass du die Hand Gottes jetzt spürst. que tu sentes maintenant la main de Dieu. Ist wie ein Gewicht, wie eine Decke, die auf dich kommt. C'est comme un poids, quelque chose qui vient sur toi, une couverture. Und du weißt, du bist berufen zu holen. Et tu sais, tu es appelé à chercher. Kein Programm, sondern Sachen zu holen für dein Gott. Pas un programme, mais chercher des choses pour Dieu. Eine Beute für Gott. De chercher les proies pour Dieu. Eine Beute für Gott. Une proie pour Dieu. Lass es gerade kommen. Laisse-le venir maintenant. Auch du zu Hause. Toi aussi à la maison, Lass die Hand Gottes über dich kommen. laisse venir la main de Dieu sur toi. Es ist Gott. C'est Dieu. Wenn er es nicht macht, dann ist es nicht deine Zeit. S'il ne le fait pas, c'est que c'est pas encore ton temps. Aber wenn er es macht, Mais s'il le fait, dann lauf. alors Da wird marche. die Zeit kommen. Le temps va venir. Hör zu, wenn du heute Abend diesen Ruf in deinem Herz spürst, Écoute, si ce soir, tu sens cet appel dans ton cœur und du möchtest Ja sagen, et tu voudrais dire oui weil du hast die Hand Gottes gerade gespürt, parce que tu as senti la main de Dieu, dann komm nach vorne. alors viens devant. Komm nicht, weil andere kommen, Ne viens pas parce que d'autres viennent, sondern wenn du weißt, mais parce que tu sais, es fängt eine neue Zeit für dich an, il y a un nouveau temps qui commence pour toi, wo du holen wirst. où tu vas chercher. Diese Zeit des Allgemeinen wird aufhören Ce temps où tout est commun va s'arrêter und du wirst Leute rufen. et tu vas appeler des gens. Du wirst Sachen rufen, Tu vas holen appeler des choses, chercher des choses. und der Feind wird loslassen. Et l'ennemi va lâcher, Wird loslassen. va lâcher. Du wirst sehen, Tu vas voir, der Feind wird loslassen. l'ennemi va lâcher. Und du wirst Sachen im Feind gehören zu Gott bringen. Et tu vas amener des choses qui sont à l'ennemi, à Dieu. Und Gott wird sie Et gebrauchen. Dieu va les utiliser. Er berührt dich gerade. Il te touche maintenant. Er ruft dich. Il t'appelle. Vater, heute Abend, Père, ce soir, ich möchte, dass hier j'aimerais que ici,
jede geistliche Müdigkeit zerbrochen wird. Que toute fatigue spirituelle soit brisée. Wo Leute müde geworden sind von Programmen, von Machen, von Machen und von Machen. Où les gens sont devenus fatigués de programmes et du faire et du faire et de faire. Ich zerbreche diese Müdigkeit. Je brise cette fatigue. Ich zerbreche sie. Je la brise. Die, wie dich nach unten gezogen hat. Celle qui te tirait vers le bas. Und Gott sagt, Et Dieu dit, jetzt werde ich deinen Geist erheben. maintenant je vais élever ton esprit. Ich werde deinen Geist Je vais erheben. élever ton Ich esprit. werde jetzt deinen Geist erheben. Maintenant j'élève ton âme, ton esprit. Weil erst wenn dein Geist erhoben ist nach oben, wirst du dieses sehen, was Gott dich ruft. Quand ton esprit se lève, tu vas voir pourquoi Dieu t'appelle. Die Müdigkeit hat uns manchmal verhindert, in diese Ebene zu gehen. La fatigue nous a parfois empêchés d'aller dans cette dimension. Gott möchte deinen Geist erheben. Er erhebt deinen Geist. Élève ton esprit. Il voudrait que tu élèves Er ton macht es esprit. gerade jetzt. Fais-le maintenant. Vater, ich möchte Müdigkeit zerbrechen. Père, j'aimerais briser la Diese fatigue. Müdigkeit, die manchmal uns Resignation gibt. Cette fatigue qui parfois nous rendait complètement passifs ou qu'on résignait. Wo man manchmal denkt, es dauert noch eine Weile. Où on pense parfois, oui, ça va encore durer un petit temps. Gott sagt, es kann ganz schnell gehen. Dieu dit, ça peut aller très vite. Du verstehst Sachen Geist, für andere nicht verstehen. Tu comprends. Aber ich sage dir jetzt in Jesu Namen, du wirst Beute holen im Gebet. Du wirst zurückholen. Du wirst zurückholen. Auch über Grenzen der Länder. Und du wirst dich nicht binden lassen an eine Vision von anderen, an Gemeinde oder etwas. Du wirst wie ein Adler sein. Du wirst gehen, wenn du die Beute siehst. Im Gebet wirst du fliegen und runtergehen, du wirst holen. Das ist deine Berufung. Dieser Adler ist in letzter Zeit müde geworden, aber Gott sagt, ich werde wieder zum Fliegen bringen. Ich werde es zum Fliegen bringen. Und du wirst deine Frau nicht immer verstehen, weil du manchmal denkst, ich verstehe das nicht. Aber ich spüre mit deinem Herz etwas Apostolisches entstehen wird und da ist etwas prophetisch und vom Verstand kann man die nicht verstehen, die kann nur im Geist eins werden. Und ich glaube, wenn sie manchmal so fliegt und du denkst, vielleicht spinnt sie spinnt nicht. Der Adler hat etwas gesehen, was Menschen nicht gesehen hat. Und sie wird wie ein Adler auf die Beute runtergehen und wird es holen. Weil die Adleraugen sind einfach da über sie. Danke, Herr, dass du heute Abend hier Menschen berührst. Merci Seigneur que tu touches des gens ce soir ici. Ganz stark. Très, très fortement. Jetzt. Vater, alles was Müdigkeit ist, auch in ihrem Rücken, geht weg, ganz weg, ganz weg, ganz weg. Ich erhebe deinen Geist. Wow. Ich habe den Eindruck, wie Gott sagt, du sollst viel im Geist beten, im Geist prophezeien. Du sollst mal anbeten, auch zu Hause, ganz allein. Ich habe den Eindruck, wenn du das machst zu Hause, werden Engel bei dir zu Hause sein. Du wirst es erleben. Du musst es nicht alle Leute erzählen, aber es spürst, es wird etwas Normales sein. Du bist zu Hause, du betest dann Gott an und plötzlich kommen Engel in diesen Raum rein. Und du wirst sie mehr und mehr verstehen und sie werden die Pläne Gottes bringen. Es ist etwas Normales. Und Vater, wo sie in ihrem Leben so viel Ablehnung bekommen hat, dass sie manchmal nicht mehr gewusst hat, ist es real oder Vater, mach sie ganz frei, dass sie in diese geistliche Welt rein kann gehen und verstehen kann. In Jesu Namen. Danke, Herr, für diese Berührung heute Abend hier. Père, merci pour ce soir ta présence ici, que tu nous touches. Und Herr, ich bete, Et Père, je prie dass sie anfangen, deine Pläne zu ahnen, qu'ils commencent à sentir, à voir tes plans dass sie dieses Jahr ein Gebetsleben haben werden. et que cette année, ils ont une vie de prière Und sie werden die Pläne Gottes empfangen. et ils vont recevoir les plans de Dieu. Und jede Form der Müdigkeit Et wird toute weggehen. forme de fatigue va partir, va les quitter. Jahrelang hat eine Frau, eine Hexe probiert, dich zu verfluchen, dich zu binden. Und ich sehe, wie Gott einfach Stück für Stück frei macht und dein Geist wird sich erheben. Du wirst manchmal, wenn du betest, am Geist weit, weit, weit oben sein.
Und du wirst manchmal hören, wie die Engel reden. Als würde etwas Prophetisches auf dich kommen. Und manchmal kommt der Gedanke, bist du verrückt? Und Gott sagt, nein, du bist nicht verrückt. Das bin ich. Das bin ich. Und dieser Geist des Todes, wie manchmal gekommen ist und dich bedroht hat. Wo dein Leben keinen Sinn mehr gehabt hat. Er wird schweigen in Jesu Namen. Er wird schweigen. Gott hat gesagt, ich brauche dich. Du bist in meinem Plan drin. Danke, Herr, dass du viel Neues machst in Jesu Namen. Und danke, was auch manchmal Christen vielleicht gut gemeint haben und ihm gesagt haben, was er machen soll. Alles, was nicht von Gott war, soll gelöscht sein. Alles, was nicht von Gott war, soll gelöscht sein in Jesu Namen. Für immer. Für immer. Wir sind so guter Gott. Und Vater, ich möchte auch, dass jede Müdigkeit, jede Resignation, jeder Staub, wie da ist, so weggeht. Wo du gedacht hast, öfters ist alles so hoffnungslos oder du bist sogar wie ein hoffnungsloser Fall. Gott sagt, du bist auch mal im Plan drin. Vater, ich spreche jede Form der Müdigkeit, der Resignation, dass es weggeht. Und du wirst wieder gehen. Und du wirst Neues bekommen. Ich weiß nicht warum, aber ich sehe dich schreiben. Und öfters habe ich so einen Eindruck, wie die Gegenwart Gottes da ist und Engel da sind. Und du wirst vielleicht gar nicht merken, aber du wirst es Sehnsucht haben, die Gedanken aufzuschreiben. Und dann wirst du ab und zu später lesen und du weißt, das kommt nicht von dir. Es sind Botschaften von Gott. Es ist hier. Danke, Herr, dass du berührst. Du bist auch jemand, wie manchmal weglaufen wolltest, weil du dich so schlecht gefühlt hast und du bist nicht wichtig und so Lüge. Du gehörst mir. Sagt der König der Könige heute Abend, du gehörst mir. Ganz allein mir. Wow. Oder vorne, streckt mal eure Hände, sogar der Moment. Élevez vos mains vers Dieu devant. Ruf die Gegenwart Gottes runter. Appelle la présence de Dieu Ruf sie. encore. Cherche-la. Sie kommt. Elle vient. Es kommt. Elle vient. Es kommt jetzt. Ça vient encore. Es kommt. Ça vient encore. Es kommt. Ça vient. Du kannst die Gegenwart Gottes runterziehen. Tu peux attirer la présence de Dieu. Erwarte nicht so viel von mir. N'attends pas des choses de moi ou tellement de moi. Du kannst. Toi, tu peux le Du faire. kannst runterziehen. Tu peux tirer la présence de Dieu. Du kannst Tu runterziehen. peux la tirer. Du hast so viel Fähigkeit in der Geistwelt. Du hast so viel Fähigkeit. Ruf wieder die Gegenwart Gottes. Ruf sie. Wo du bist, ruf sie. Und Engel werden kommen. Ruf sie. Ruf sie. Und danke, Herr, dass sie da wie öfters so das Gefühl gehabt hat, ganz allein, niemand versteht sie. Aber ich weiß nicht warum, ich glaube, da vorne sind Leute, es ist so, wie jetzt dich viel leichter fühlst. Je sais pas pourquoi, mais là devant, il y a des gens, c'est comme si tu te sentais plus léger. Weißt du, was dich leicht gemacht hat? Tu sais ce qui t'a rendu léger? Dein Ja. Ton oui. Nur dein Ja. Ton oui.
Es ist so Gott, wie der Druck wegmacht von dir. C'est comme si Dieu enlevait la pression de toi. Dein Ja Ton oui hat dich gerade ein Stück leichter gemacht. t'a rendu un bout plus léger. Es ist so, wie du hupfen könntest, würdest höher hupfen. C'est comme si tu pouvais sauter beaucoup plus haut. Kannst höher hupfen. Tu peux sauter plus haut. Ist weg. C'est enlever cette lourdeur. Es ist jemand, du kannst nicht ganz durchatmen. Du hast so wie ein Druck, Il y a die dich quelqu'un verhindern, total il y durchzuatmen. a quelqu'un qui peut pas correctement inspirer. Tu as comme une pression qui t'empêche d'inspirer profondément. Leg deine Hand gerade drauf, da wo das ist. Mets ta main dessus, là où c'est maintenant. Vater, ich zerbreche in Jesu Namen. Père, je brise au nom de Jésus. Dieses Joch ist zerbrochen. Ce joug est brisé. Du kannst tief einatmen wieder. Tu peux inspirer profondément de nouveau. Tief einatmen. Inspirer profondément. Das macht dich ganz frei, Je te libère complètement weil du mir gehörst. parce que tu m'appartiens. Weil du mir gehörst. Parce que tu m'appartiens. Lass uns einen Moment davon noch Gott anbeten. Adorons encore Dieu ici devant. Wenn du es im Herzen hast, in der Gegenwart Gottes zu stehen, bleib einfach einen Moment da. Si tu as à cœur de rester encore devant dans la présence de Dieu, reste ici. Vielleicht wird jemand von uns noch kommen für dich beten, hat ein prophetisches Wort. Peut-être que quelqu'un d'entre nous a encore une parole prophétique pour toi. Bleib in der Gegenwart Gottes. Reste dans la présence de Dieu.